Maiyafuaindór dudóttun dud aiyé. Ehón milmila zibá zibá honó bon nái fua ó foijjonto. Onatina biya goijjé, íte milmilap gorér, íte cáhawot raái nofariyóre, asé bouttu dud hái félaiye íte. Bouttu dud neeler. Dud aiyér. Ma zibáttu dud súite súite dud laimmé, e muddote rozator mazé dud háiye. Yáni houlainor bútore dud háiye deriya. Yían ekkána wazahot lager. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kintu añár uggwá ustade ekkán mosala saf goríbolla sar, tai mosalar kúlasa óiye de, roza sabit óibolla bóliyore ze maattún fua íba dud hár, maa íbattún fua táhon corot né náki no? Masalan, añí ze maiyafuattú dud háir, maiyafua íbattú fua no, íbattú, yáni, otóba abiyata, otóba biyata óile íbattú fua súa nái. Endilla maiyafuain dud háile ehón roza sabit óibo né, sittún zanibálla sar. Añí onorar muúntu ar muhtarama sual juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtarama sualor juwab. E mosala yíanor mazé añí acá gorí tamam fukaha ittifak. Hon hotá buli hoilé, ze fuawáiye ze maattú dud hár, geza bone de en ówa foribó, geza, geza. Hotá gorí kéyal goijjó. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Lafz حولين كاملين yían mazé zikir goijjé Allaye. حولين كاملين zikir gorédde kiyólla, ze fuawáiye ze maattú dud hár, 2 bosór baade gilé goi dud ín fua íballa geza no bone. 2 bosór baade zaiyóre góno Sirilak asé, endilla cágo asé, endilla dóro jinis bátoré norom gorí háileó íbar fua fet bóri zagói. Dud ín íballa geza no bone. Mani dud ín íbar bokalla fua íbar tifil íbar bokalla bóliyore dar madar no bone dud. 2 bosór fora gilé goi oinno cis íballa ze geza bone. Dud ín mutamatarai no. Lehaza Allaye 2 bosór dóri hoiyé mazé, 2 bosór bútore bútore háwa foribó. Ayat wadeh foriskar. Yíanottún beca beci añárar ikkar bas ulama ókkole, yáni jahalatana fotowa ókkol di fele rasta gañça. Boro afsus yían. Hon hotá buli hoilé, ala sabilil misal. Bouwe, bou zamai milmilap gorér, tui maiyafua íba hamel. Baicca óibar agottún tokriban 2 mac, 3 mac age, ya 7 mac, 6 mac óiye dóro, 7 mac óiye, 7 mac óiye hamel óiye, 8 mac óiye dóro. Thaim íbar mazé maiyafuaindór dudóttun dud aiyé. Ehón milmilap zibá zibá honó bon nái fua ó foijjonto. Hamel óileó milmilap gorí fare. Yíanor mazé honó ektelaf nái. Aró bolke bas doktor ókkole hoódde ki hamel obostár mazé milmilap bec goríbolla hoór. Kiyá? Fua íba sída táke fán. Toi ehón 8 maicca fua dóro, maar feçor bútore maiyafuar, nuwa natina biya goijjé, íte milmilap gorér, íte cáhawot raái nofariyóre, asé bouttu dud hái félaiye íte. Bouttu dud neeler. Dud aiyér. E obostát zamaiye milmila goríbar cómot dud háiye. Añára ekka bas alem hoódde ki tui bout dud háiyos, íba tor bou, íba tor maa ói giyói, háram ói giyói, tolla en hoó. Te iín óilde ki jehaloti, yáni mosala mosail no zane de yián dolil. Kuran hádisor mutalleka gumus rumus nai, omuk nai, yiánor dolil. Kiyá? Allaye sáf gorí hoódde ki, حولين كاملين. Maána tu 2 bosóror age age háiye de no foribó. Accá, íte zamai íbaye bouttu dud háiye. Toi ítalla ki dui tin geza né? Íte fet bóri bát háiye. Raittó háibo, beinno háibo, nastó háibo, ruthi háibo, ó háibo, cé háibo. Dud íballa, ítalla bóli dar modar no, ítalla geza no te yián. Kiyólla íte zodi 2 bosóror age age háiye de óile maiyafua íbattún íba rodima óibo de. Yá tui milmila goríbar somot de dud háiyo, tui rozat kiyólla óibo íba, rodi kiyólla óibo? Há, albatta. Fukaha keram ókkole hoódde ki, fua óiye dóro. Fua óiye yaáni ladara mikká, leça. Íba ei dud tin zodi íte há fele dóre gada, fua íba de asé rizikottu mahrum zaibo goi. Accá, nuana de 5 mac, 6 mac óiye fua dóro. Íte zodi bout dud tin há felaile, ó dud tin de fuare diya forer. Tóile fuar rizik kán te háil de no niya. Yián dóro mokru buli hoódde. Yaáni alal akal ulama ókkole yián mokru hoódde. Kintu háram no óibo, boiba, tuñí ze hísabe kéyal gorí fotowa dór, endilla háram no óibo. Kiyá? Háram óibolla buli 2 bosóror bútore bútore háiye de no foribó. Añí mesal yián kiyólla dilam de, endilla beca beci mesal sual ókkol boi táke etolla. Tayyib, ehón hotá óilde, yaáni, añí hotá yián gúrai rohónor tokdir óilde ki, ze maiyafuattún fua no. Mone gorón. Yaáni, bóin boro górot beraite giyé, baiccá óiye nunu óiye gura. Bóin otoba gusolhánat giyé, otoba hoçé giyé dóro fua hañder. Íbattún, yaáni biyá tán no de endilla bóin asé. Yaáni fua zibáye dud hár íbar hála ari dóro na. Toi íbattún ebbere dud aiyé, dud suñile dud aiyé. Toi íba zodi hálattú dud háiye, hone báin aiyé otoba báin aiyé, bor giya, nana górot giyé de eçé. Tóile hálattú dud aiyé. Kintu fua íbar boc hoddúr? 2 bosórottún aró hom. 6 maicca, 3 mac, 5 maicca fua dóro na. Saidde hálattú zettó dud aiyé, de dud háiye. Ek suwan, dui suwan, tin suwan, sair suwan, fañs suwan. Fañs suwanor bec ówa foribó, hom no ówa foribó. Yáhale ale mabainor mazé ektelaf, bas ki hoódde ki ek suwan háile ói zaibo goi, bas ki hoódde ki, yaáni, fañs suwan há foribó. Fañs suwanottú bec ówa foribó. Íba fet bóri óre, íte dud háiye. Baiccá íba nunu íba. Hálattún. Íba biyá dó no aijjó. Hotá hon gorí hála goijjó. Emotto báiye buzíbolla saádde, hál ze maiyafuattú dud hár tifil íba, e maiyafua íbattún baiccá táa de endilla ówa foribó. Kiyólla dud tin fua zibáye hár íballa rizik bana de ówa foribó. Mane fua no óile, baiccá zodi no ódde óile maiyafuattún, te íbattú dud neelen no, uggwá hotá ikká sual zadde ya. Muṭamuṭi añí hotá uttú hoiyí de, nuwa natina biya goijjé, bouwor feçor mazé fua, 7 maicca, 8 maicca, fua íbattú ful dud aibó. Endilla maiyafuattú zodi honikka 2 bosóror age age dud hái de óile, roza sabit óibo. Sutorong, yaáni mesal ke tour por endilla. Uba aijjó biya udda no, abi hotá maiyafua, hála. Yaáni bóin de asé, boro górot beraite giyé, toi, nunu íba hañder de, hálattú zettó dud aiyér, dud háiye. Zodi 2 bosóror age age e maiyafua íbattú zodi dud aiccé de óile, ín zodi geza boinné de óile, e surotor mazé biya no goillé udda, abi hotá maiyafua óile udda, íba roza sabit óibo. Yián hono kisime haraj nai. Toi roza zodi sabit óiye de óile maiyafua íba zodi oinno kiyóre biya gore, hálari biya gori baade, e maiyafua íbattú zodi morot fuaror, endilla zirfain or, un bekkún ode roza íba boinné. Endilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, "يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب." Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anhar hadis, Muslim Shorifor hadis, 1745 nombor hadis. Endilla Nasai Shorifor mazé 3301 nombor, Bukhari Shorifor mazé 5103, Abu Dawud Shorifor mazé 2057 nombor hadis. Hudun ahadisor kitab ólor mazé hadis íba asé, hadis sohi, hadis or mazé hono kisime gubar nai. Ei hádisor uore istidlal goríyore maiyafuar dud ín zodi fua ibálla geza boinné de óile, biya ta on no on, fua tákon no tákon, hono corot nai. Endilla 2 bosór age zodi óiye de óile, ibá roza sabit ói zaibo goi. Acá gorí eddúr foijjonto añár báiyor sualor juab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.